Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Ajakum Miss Manipur Manasha Devi Sapamna tāhaira. Singjameili bomb haikhamili kazang khanili police na tukhuihaira. Leikhyang thor aja The Tangkhul Express wui pao, Thangmeiring Chodang ina pāmidalei, paobing hi meisaina nganāngarumsa. Ajakum Miss Manipur mingpho Imphalwui Lashio Manasha Devi Sapamna khuihaira. Ngalā khangayanwui grand finale mathang Manipur Trade and Expo Centre, Lamboi Khongnangkhong, Imphal West li khuikāya. Manasha Devi Sapamna Miss Manipur tāhao, kachainao Khongsangthei P Hureina kakhane kala apong khawui Philayung Jajona kakathumali zangda maikhayā samphanghaira. Ashi kathum makhaning ngahān chiwui subtitle 13wui sāmanla mishoka. Manashana rākhara Miss North East 2022 li Manipurwui vang vāzangra. North East Beauty Pageant Organization na makhokmida Miss North East chi Nagaland li rungmikida leiya. Miss Manipur mingpho samkaphang eina ngasoda winner Manashana lupā lakh 1 sāman samphang, kakhaneli lupā thing 80,000 kala kakathumali lupā thing 60 da sāman miya. Miss Manipur ngalā khangayan hi Covid mimaowui eina panrāhailaga aja hina kaphangā ngasāya. Where Extraordinary is Created kaji hina tuikui sāda State Level Miss Manipur Committee na makhok khamina. Singjameili bomb haikhamili kazang militant group wui cadre khanili aya police na tukhuihaira. Imphal West Commando Additional SP Operation M Amit eina OC Commando P Achaobana phāvāda cadre akhana Imphal West li, akhana Imphal East li da shimli vātukakhuina. Police na kahāng tukhui kahai khani chi achahon tarik 8 thang Singjameili bomb haikhamili zanga. Imphal West SP KSH Sivakanta na kahāng militant khani chi akhana zingkum 40 da 1 Kshetrimayum Bokendro, akhana zingkum 48 Ahaibam Nobin Singh na. Police na vākaphāli electronic IED li shichin khamarao electronic digital circuit samphanga. Bokendro wuili militant group wui letterhead eina demand letters 119 kāda leisāya jiya. Demand letters bing chi government officials, cooperators, councillors, pradhan kala mi ngateiteidali mikhavai haikasāna. Pen drive, PAN card kala mobile phone kathumla Bokendro wuili haikasā khuimihaira. Bokendro hi militant group akhawui active cadre akha kajina da hāngphathaira. Bokendro na phone eina mili machitvālaga pheisā kapo 11 sākahaina jiya. Tukhui kahai khani chili Singjamei Police Station li misanghaira jiya. HIV ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯔꯤ ꯈꯛꯇꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ HIV positive ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗ꯫ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟ ꯃꯔꯤ ꯊꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯌꯦꯇꯨꯝ ꯁꯤꯔꯤꯟ ꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯗ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯌꯦꯡꯗ ꯏ ꯀꯥꯞꯄ ꯃꯇꯝꯗ HIV test ꯇꯧꯗꯕ ꯏ ꯀꯥꯞꯂꯕꯗꯤ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯆꯥꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯆꯨꯝꯅ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯅ HIV ꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ Sexual transmitted infection, STI. ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯐꯤꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯥꯗꯒꯤꯁꯨ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ HIV ꯍꯥꯏꯕ virus ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯁꯣꯛꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯆꯍꯤ, ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ, ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, HIV test ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, ꯅꯁꯥꯕꯨ HIV ꯗꯒꯤ ꯀꯟꯖꯅꯕ꯫ HIV AIDS ꯀꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯀꯨꯞꯄ ꯃꯔꯣꯜ ꯈꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ AIDS toll free number 1097 ꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ English, Hindi ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ꯫ NACO AIDS app ꯁꯨ download ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ Chowkidar cum Beyond Ukhrul and Kamjong District Association wui House Yearly Assembly rākhara tarik 12 thang pamrada leidalei. Rida tarik 9 thang kakhai kasā chi masākapai leikahaiwui vang ngason kahaina. Kazip chi tarik 91 thang TTA Hall li ngathor pung 10 eina haophokta ngashun pung 2:30 eina tangra jiya. Kazip chili khipānakha mashoila rāzangmiserlu da association chiwui President Ramyon M Vashum na hāngchipuna. PMGSY wui azingli singkakā project ot kupchao kahaiwui geotag photograph ama proof maleikha bill mamishokmara kaji hi RD&PR Minister Yumnam Khemchand na hānghaira. Minister Yumchan na zimiksho khani thangwui vang Shirui to Kachaophungwui alungli kasem kilometer 103 shongfa kasem inspection ungsāda chiwui alungli khalei culvert khani quality mamathāla leikasāwui vang sākahai khavai chizamihaira. Inspection khaung chili Ukhrul Constituency wui MLA Ram Muivah, Additional Chief Secretary of RT MH Khan, Additional Chief Secretary KH Raji kala Kamjong District wui DC athumla ngasovāya. Minister Yumchan na kahāng PMGSY wui azingli kasā ot mangāli Shirui to Kachaophung hina sāngmeithuida singkakā project na da hānga. Rural pamwui road construction chili state wui eina scheme maleisālala PMGSY wui eina road connectivity hi mathāsangngasak khavai sāra kaji hila Minister china hānga. Thuikahaiwui assembly li Ram Muivah na shongfa chiwui maramli kahāng eina maram hili sakta khuimilaga ot mangā hi khuishokna da hānga. Contractor binglila ningkathar kala khamashung eina ot mangā hili sakta phaningmilaga state wui lansinrinli reisang khavaila saklāk eina hāngsanga. Inspection khaung chili shongfa nganaili khalei khaungbingnala mathālāk eina sheba sāmida welcome sākhuihaira. Shongfa kasem chiwui quality makashungmada chakshi kahai shongfa apambing semmashitra da hāngsanga. Manipur Drivers Association wui Noney Branch kathar shoda tharkat ranye Kumchi Market li khuikahaira. Association chiwui Vice President Astik kala Meitei General Secretary KSA Sanjoy, Noney Branch chiwui President TH Nathan, Advisor Gagan Singh, General Secretary MK Jacob, Kumchi Area Bazar wui Chairman Vaza Singh Kamei la branch kasho chili vāzanga. Association chiwui Treasurer na kahāng organization chiwui khamataiya kharinva shongfawui alungli drivers bingna kasak khavāt samphangda khaleibingli khangachonmi khavaiwui vangna. Kaphung kala tampak mashitmeida okthuirum khavai, kala drivers akha eina akha kateonao manglala ngachon ngaroklaga ringrum khavai kathāda sāra kaji hili rinlaga hikathā organization hi kasemna, kala Central Committee nala katomlaga akha eina akha kaphā eina ringrumsei kajila hāngsanga. Subroto Cup Boys Under 14 li Nagaland, Manipur, Chandigarh kala Jharkhand semi-final vāshunghaira. Dimapur wui Greenwood School na Assam wui Mingmang Nalbari High School li langkhai 7 eina yuihaowa. Chandigarh Government High School na Government Chawangfengga Middle School li langkhai 1 eina yuihaowa. Quarter final li Jharkhand na Barway High School na Meghalaya wui Mihmyntdu RC Eve Secondary School li yuihaowa. Semi-final aja ngareokida leiya. Semi-final khareli Greenwood Nagaland eina Heirok Manipur ngareora. Kala Government Model Chandigarh eina Barway Jharkhand na kakhane semi-final li ngareora. Awor thangmeida eina semkashok kala phākashok hina okathuili khangachei kachungkha khuirāmihaira. Chithāda ara Yaipro Water Filter hinala Ultra Smart Alkaline Water Filter li khangachei khuirādalei. Yaipro Water Filter hina Ultra Smart Alkaline Water Filter khuirāmida tara kashimān maleilākla 100wuili 100 kashenga mineral tara samphang ngasaka. Yaipro Water Filter hina shengmeithui kaji mineral tara chungmei miya. Chandelvak Manipuri nao makhaningli job card la ST certificate miya da kaphen chi hāngphāphā kachina da Chandel Chafao Bazar Authority wui President Saga Hobson na tharkhami chanpao mishoka. 2007 wui eina 2017 alungli Manipuri makhaning kaikha electoral roll li mingchan haisāda chiwui eina Chafao Bazar wui job card holders mingchan sākahaina china. Manipuri makhaningli Scheduled Tribe certificate miya kaji chiva hāngphāphā kachina da hānga. 2007 eina 2012 alungli mikashok Manipuri makhaningbingwui laminate sākahai job card Chafao Bazar Authority wuili leifuya chiya. Kathānli rot khamarat leihaoda Chafao Bazar wui MGNREGS 2017 wui eina ngasamrā kahaina chiya. Rot khamarat chi 2018 li haophoklaga mangacham khuirang haokada chiwui SDO, BDO na mamachutmi kajina kala chiwui vang beneficiaries bingna kachot samphangda lei chiya. Manipuri makhaningbingwui job card renew kasā chi Lordson Anal na ngapaithui haowa chiya. Kala kapikzā khavai job card booklet chili ST da sangkahaila leilapai da hānga. COVID-19 lockdown atamli Inner Line Permit makasing non-Manipuri naobing Imphal eina Chandel ot phungung phungvā kasā mamayāmara da kaikhana hāngkhamathin leihaoda election card leihailala ILP kasing leiya da hānga. Phenda khalei chi mamashungmana kaji chitheikhavai lairikla rāyangkhuilu da Chaphao Bazar Authority na khamung shomida lei jiya. International Dairy Federation World Dairy Summit India Expo Centre and Mart, Greater Noida li rungmida aya Prime Minister Narendra Modi na tharkat khamiya. Prime Minister na kahāng World Dairy Summit chi ningchuk phei khangarum samphangkhavai apam ngasāra. Dairy sector hina rural economy li khangachon mang maningla okathuiwui mi crore crore li langphei khavai apong mida khaleina da PM na hānga. Okathuiwui reisang haksang kahai ngalei kateibing mathāla India liva dairy sector wui khamataiya ot hi small farmers bingna kaji hi hānga. Kala teomamei farm sāda khalei farmers bingwui ot kasā manga eina India na seina chungmeikapta mikshok ngalei ngasā khararna da PM na hāngsanga. Dairy sector hina India wui richumnao crore 8 kadali langphei khavai apong mida lei kajila hāngsanga. India li dairy cooperative la tarākha leiya kaji hāngda dairy cooperative bing china farmers crore 2 shikhawui eina thangkhali 200da seina ngashai vāvā chida customer bingli vāshungmiya da hānga. Chi kasā alungli yongkhami mila mazangmada ungkazang lupāwui akhum 70 farmers bingwui khaoli ungshunga jiya. India wui dairy sector li ot sāda khalei chi akhum 70 shanaona kasāna da dairy sector hi shanao sanna thānda khaleina da Modi na sokhangai phongshoka. Latluida ajawui khamataiya paobing. Ajakum Miss Manipur Manasha Devi Sapamna tāhaira. Singjameili bomb haikhamili kazang khanili police na tukhuihaira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.